Selâm aleyküm, hayırlı künler, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! ATR telekanalınıñ yayınında Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki altı saat bu studiyada sizlerle beraberlikte olacam ve yayınımızğa qoşulacaq, bağlanacaq musafirlernen bizler beraberlikte yüz bergen soñki adiselerni ve hususan bu aftanıñ neticelerini laf etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz künde altı saat informatsion-analitik programmalarnı alıp baramız ve canlı yayınlarda bularnı kerçekleştiremiz. O sebepten siz er daim bizim studiyamızğa bağlanıp, sualleriñizni seslendire bilesiñiz ya da sualler olmasa bile, muzakere etilgen mesele etrafında özleriñizniñ fikirleriñizni ve ğayeleriñizni ifadme etmek imkânına saipsiñiz. Sayğılı arqadaşlar, bunı siz Viber ya da Skype adresi ile kerçekleştire bilesiñiz. Viber vastası ile bedava şekilde bizlerge telefon açıñız, 067 63 46 130 ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştirmege imkânıñız mevcut. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız. Zira bilgeniñizge köre, ATR telekanalı şimdi işğal etilgen Qırım içün sadece YouTube platforması ile özleriniñ haberlerini ve programmalarını yapa bile. Zira şimdi uydudan sesimiz kesilgeni sebebinden internet platformaları, kabel bağları ve bazı sitelerde bizim yayınlarımıznı körmege mümkün. İşğal etilgen Qırım içün ise bu sadece YouTube platformasıdır. O sebepten buyurıñız, bizim YouTube kanalımızğa abone oluñız. Ne qadar çoq insan abone olsa ve layk qoysa, bu digerleriniñ de bizim yapqan programmalarımıznı körmesine imkân bağışlaycaqtır. Böylece ATR telekanalınıñ auditoriyasınıñ ösmesine ve daa da büyükleşmesine özüñizniñ şahsiy isseñizni qoşa bilesiñiz ve bu isse hususan informatsion cebede alıp barğan küreşimizge de aittir, dep aytmağa mümkün. Zira ATR telekanalınıñ esas maqsadı bugünde bugün rus propaganda maşinasınıñ tarqatqan teşviqatına böyle bir özüniñ narazılığını bildirip, aqiqatlarnı añlatmaqtır ve adalet yolunda alıp barğan mucadelemizde işğal etilgen Qırımda rus işğalcileriniñ yapqan faaliyetlerini ve zulümliklerini dünyağa aydınlatmaqtır. ATR telekanalı böyle multilingval bir telekanal olğanı sebebinden sadece Ukraina ve Qırım içün degil de, çetel memleketlerde de bizlerni seyir eteler. Bu memleketler sırasında hususan Türkiye Cumhuriyeti de bar. Aynı zamanda ATR telekanalına maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maddiy destek içün de bizim yöneticilerimiz, idarecilerimiz Patreonnı meydanğa ketirdiler. İşte bu link boyunca kirecek olsañız, anda çeşit türlü destek seviyeleri ile qarşılaşacaqsıñız ve balaban ATR qorantasınıñ angi bir azası olmaq istegeniñizni destek seviyesini seçip saylaycaqsıñız. Bu bizge informatsion cebede alıp barğan küreşimizde ayaqta turmağa ve az olsa da, bir nebze olsa da maddiy yardım berecektir. Asıl da çoq farqı da yoqtır, ya maddiy, ya maneviy, bizim yanımızda olğan, bizlerni seyir etken, bizlerge yardım köstergen cümleñizge teşekkürlerimizni bildiremiz. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu yayınnı, bu qısımnı böyle bir haberlerden başlamağa ister edim. Malüm olğanı kibi, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl mahkemede bulunmağa devam ete ve onıñ advokatı Nikolay Polozov sistematik bir şekilde özüniñ Feysbuk saifesinde Nariman Celâlnıñ halqına, milletine yazğan mektüplerini aydınlata ve bu sefer de Nariman ağa Celâl daa nevbetteki böyle bir mektüpni yazdı ve o mektüpniñ esas, demek, qısmını biz sizlerge, buyurıñız, taqdim etemiz. Nariman ağa Celâl bu seferki mektüpni rus tilinde yazdı. Em qırımtatar tilinde yaza, em ukrain, amma bu mektübi rus tilinde olğanı içün biz onı böyle rus tilinde ketiremiz aytqanlarını. Keliñiz diñleyik. Меня обвиняют в деянии, которое Уголовный кодекс относит к преступлениям против основ конституционного строя и безопасности государства. Однако мне очевидно, что большую опасность для государства, которое не соблюдает, но хотя бы декларирует демократические ценности, несут лживое следствие и пренебрегающее принципами непредвзятости и объективности заказное правосудие. Лица, призванные защищать конституционный строй, своими преступными действиями сами толкают. толкают страну в пропасть беззакония. И при этом судят меня, человека, который осуждает агрессию России в отношении Украины и оккупацию Крыма. Однако мы сегодня видим, что именно само это преступление России является источником ее проблем как внутри страны, так и вне ее. Bizler şimdi canlı bağda siyasetçimiz, siyasetşınas, em de Bütündünya qırımtatarlar icra komiteti azası Nedim ağa Üseinov bar, Poloniyada Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı. Nedim ağa, selâm aleyküm, hayırlı künler. Aleyküm selâm, sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Mına şimdi Nariman bey Celâlnıñ nevbetteki mektübini beraberlikte diñledik. Bu defa böyle bir küçük mektüp yazdı Nariman ağa ve Nariman ağa Celâlnıñ davasına baqar ekende, diger siyasiy mabüslerimizniñ vaziyeti ve davalarına baqar ekende ve qıyaslaymız on beşinci, on dörtünci senelerni ve yigirmi birinci, yigirmi ekide sanki dersiñ siyasiy mabüsler meselesi o qadar da fazla muzakere etilmey qala. Köterilmey qala, sanki dersiñ başqa böyle bir planlarğa keçe kibi isler bar. Siz bunı is etesiñizmi ya da bu doğru degil, siyasiy mabusler er daim kün terkibinde? Ebet, bütün dünya şimdi, em de biz de bu bütün dünyanen beraber geopolitika meselelerinen oğraşıp yaşaymız. Çünki cenk olacaqmı yoqmı, Rusiyege Ukrainağa kirecekmi yoqmı dep epimiz fikirleşemiz şimdi ve biraz siyasiy mabüsleri meselesi artta qala bu vaziyette. Bu pek yaramay ve qorqunçlı bir vaziyettir. Çünki Rusiye içün bu, bilesizmi, öz problemalarını şimdi tışarığa çıqarttı, öylemi? Amma içkeri problemalarını qapattı ve bu problemalarnen kimse şimdi meraqlanmay. Men kimse degende, ebet, bütün dünyanı aqılımda tutam. Ya nasıl etip, siziñ fikiriñizce, bu kibi şaraitlerde, ki biz bilemiz, zaten Rusiye Ukrainağa sekiz yıldan evel savaş açtı dep aytmağa mümkün ve Ukrainanıñ topraqlarını zaten işğal etti ve biz zaten sekiz yıldan berli bu cenk şaraitlerinde bulunamız ve Rusiyeniñ Ukrainağa cenk açma ihtimalı er kün bar edi, er saat ve olmağa da devam ete, şimdi sadece şiddetleşti. İşte bu kibi şaraitler çerçivesinde nasıl etip siziñ fikiriñizce siyasiy mabusler meselesini er daim kün terkibinde tutmağa, zira bu dos-doğrudan olarnıñ azat etilmesine ve ya da deñişmesine bağlı olğan bir şeydir. Ebet, bu daima seslendirmektir. Daima bu olarnıñ vaziyetleri aqqında yazmaq, amma tek ukraince. Çünki Ukrainada bu malümatlar, bu haberler, ebet, tarqatıla, olar çıqalar ve biz bu şeylernen, bu malümatlarnen, ebet, tanış olıp ve yaşaymız. Amma bunı daa esası çeşit türlü tillerge çevirip, ingliz tiline çevirip, bütün dünyağa, dünyanıñ siyasetçilerine, diplomatlarına ve mahkemelerge, halqara mahkemelerine de tapşırıp, yiberip añlatmaq kerektir. Çünki bu episi şimdi biz ne yapa bilemiz? Bizim qolumızdan ne kele bugün? Bizim qolumızdan degende, em de siyasetçilerni, em de böyle bir siyasiy, ilmiy, içtimaiy areketçilerni aqılımda tutam. Bu eñ esası aytmaq, seslendirmektir ve bunı bu Rusiyeniñ adaletsiz işlerini dünyanıñ qulaqlarına yetkizmektir. Budır, menimce, bizim eñ esas vazifemizdir şimdi. Bilesiñiz, keçenleri Ukraina Yuqarı Şurası siyasiy mabusler ile bağlı niayet işğalniñ sekizinci yılında, artıq yüzden ziyade vatandaşlarımız mabüs olğanından soñra niayet siyasiy mabusler ile bağlı qanunnı ekinci oquyışta qabul etti. Mına, siziñ fikriñizce, bu qanun artıq bizlerge, siyasiy mabuslerimizge ve olarnıñ qorantalarına ne şekilde böyle bir yardımcı olmasını bekleysiñiz ve siziñ fikriñizce ne içün Ukraina, yani Poloniyadan baqar ekende, ukrain siyasetine ne içün öyle ola ki, Ukraina ne yazıq ki, alınması kerek olğan bazı qararlarda bu qadar keç qala, ne keder ete, nasıl siz köresiñiz Poloniyadan? İçki siyaset keder etedir, ebet, iç. İşte böyle bu qanunlarnıñ olmağanından olğanları, keç olsa da olğanları ebet yahşı, amma bu qanunlar, buña oşağan qanunlar, olar böyle bir qanuniy bir esas, yani bazis quralar. Ya kelecekte Ukraina halqara mahkemelerinde de bu qanunlarğa esaslanıp, siyasiy mabüsler olsun, başqa işte Rusiyeniñ Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı agressiya, agressiv adımlarına böyle bir adalet qıdırmağa areketlerini şu halqara mahkemelerine ketirip, anda olar bu qanunlarğa esaslanıp küreşmege imkânı olacaq. Onıñ içün bu pek müimdir, menimce. İç olmağanda, keç olsa da, ebet, bu hatalar. Bu, Ukrainanıñ siyasetiniñ bir büyük bir hatasıdır. Çünki olar qırımtatar halqını, onıñ aqlarını ve onıñ, böyle bir, bilesizmi, şahsiyligini, Qırımda, Qırımda esaslanğan bir şahsiyligini aynı şimdi közetip, işte, añladı. Bu keç, çünki sekiz yıl keçti Qırımnıñ işğalinden başlağanından başında başlağanından soñ, sekiz yıl keçti cenk başlağanından soñ, şimdi Ukraina onıñ, öyle bir, bilesizmi, eñ quvetli silâsı qolunda, nasıl silâ olğanını añladı. Bu eñ quvetli silâsı, bu qırımtatarlar ve olarnıñ aqları ve olarnıñ, işte, aytqan aqiqat sözleri. Aqiqaten de öyle körüne ki, sanki dersiñ, Ukraina devleti, ükümeti qırımtatarlarnıñ qıymetini yeterli, yeterince añlamay. 2014 senesinden evel bu añlamamazlıqlar mevcut edi ki, bunı biz zaten kördik bir çoq yapılması kerek olğan ve faqat yapılmağan areketlerde. Sanki dersiñ, 2014 on dörtünci yıldan soñra biraz vaziyet deñişti ve Ukraina devleti, ükümeti qırımtatarlarğa daa yahşı baqmağa, daa yahşı davranmağa ve qıymetimizni añlamağa başladı derken, kene de bazı bir böyle areketlerde bunıñ yeterlice olmağanını köremiz. Nedim ağa, nasıl tüşünesiñiz, nasıl etip qırımtatarlarğa bugün Ukraina siyaseti yanında özüniñ, demek, qıymetini arttırmağa, özüniñ seviyesini, küçüni, böyle ağırlığını qoymağa ve arttırmağa mümkündir? Eñ birinciden, bu demokratik standartlarını ayatqa çevirip, bu demokratik standartları boyunca yaşamaqtır. Ne olsa da, cenk olsa, cenk olmasa, demokratiya degen şey, insan aqları degen şey, soñ, ebet, kerekli reformalarnı yerine ketirip, ayatqa çevirip, Halq, qırımtatar halqı olsun, başqa böyle bir milliy azğınlıqlar olsun, olarnıñ aqlarını kütlep, olarnıñ aqlarını yerine ketirip te, işte, bütün dünyağa bu demokratik areketlerni köstermekten ibarettir. O zaman, ebet, Ukrainağa Avropa olsun, Şarq olsun, bu demokratik ülkedir, dep aytarlar ve aytarlar ki, Olar özlerini demokratik şekilde tek cenk vaqıtlarında alıp barmaylar da, cenkke baqmazdan demokratiya ülkeleri, demokratiya cemiyeti olaraq yaşamağa ve qaideler boyunca yaşamağa tırışqanları içün biz olarnı özümizniñ, işte, dünyamıznıñ, tsivilizatsiyamıznıñ bir parçası dep saymaq kerekmiz ya da mecburmız, dep aytacaq bütün öyle tsivilizatsion ya da inkişaf olğan dünya aqqında şimdi men aytam. Ya mına, demokratik yol dep ayttıñız da, elbette ki, qırımtatarlar da özüniñ siyasetini alıp bara, bizim de milliy organlarımız mevcut ve biz de milliy organlarımıznıñ, demek, demokratik yolnı izlegeni kibi usullarnı ve şartlarnı özümizniñ, özümizge belgiledik, nizamnameler bar, e, mevcut, Qurultay, Milliy Meclisimiz ve ilâhre. Amma, işte, em Qurultaynıñ, em Milliy Meclisimizniñ, yani temsiliy organımızğa, em de Bütündünya kongressine seçilgenlerniñ artıq tayinlev müddeti çoqtan bitti. Mına, bularnı köz ögünde tutar ekende, Siziñ fikriñizce, şimdiki şaraitlerde em Qurultayğa, em temsiliy organğa, em de Bütündünya qırımtatarlar kongressi ve icra komitetine seçimlerni yapma imkânları mevcutmıdır? Ebet, bilesiñmi, men ne aytmağa isteyim? Biz, halqımız, bizim. areketimiz, milliy areketimiz bu demokratiya qaideleri boyunca da ya da demokratiya institutlarını da Sovet Birliginiñ içinde qurıp başladılar ve bütün dünyağa bunı kösterdik. Onıñ içün, bilesizmi, biz bugün Ukrainağa da bu tecribeni Ukrainanen de paylaşa bilemiz. Demek, Ukraina ükümeti bugün qırımtatarlarğa, qırımtatarlarnıñ institutları daa böyle bir quvetli şekilde çalışmağa imkânları olmaq içün, menimce, birinciden Qırım avtonomiyası üzerinde qanunlar ya da Konstitutsiyanı deñiştirip qanunlarnı yerine ketirmek kerek ve bu Qırımğa, Qırım içün küreşni bütünley qırımtatarlarnıñ qollarına bermek kerek ve qırımtatarlardan ğayrı, elbette, Qırımda yaşağan başqa milliy azğınlıqlarnıñ qollarına bermek kerek. Amma liderlik bu şekilde, bu işte, ebet, qırımtatarlar onı alıp barmaq kerekler. Çünki bizim, aytqanım kibi, bizim endi tecribemiz bar. Demokratik şekilde küreşni nasıl alıp barmağa ve demokratik institutlarnı nasıl qurmağa biz bilemiz. Ne içün bizge Qırımda da bu demokratik olsun, Qırımnıñ tışında olsun? Şimdi Qırımda biz bunı qurıp olmamız, amma tışında olsun. Böyle bir maket kibi bir şey qurmağa ne içün bizge imkân bermeyler? Bu da sual. Amma men, ebet, bu aytqanlarıñız çoq doğru, men de olarğa qoşulam, amma eñ baştaki sualime qaytacaq olsam, demek, şimdi Bütündünya qırımtatarlar kongressi bu sene ötkerilecek eken, siziñ de haberiñiz bardır, Refat ağa Çubarov bu aqta bizim yayınımızda ayttı, soñra Gayana hanım Yüksel de bu aqta yayınımızda aytıp keçti. Mına, siziñ fikiriñizce, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ toplaşuvı ötkerilgeninde angi bir müim qararlar meydanğa kelmeli ve seçimlerniñ ola bilecegi ihtimalı barmı? Men, bilesizmi, men sualiñizden qaçmağa tırışmayım, yoq. Amma sualiñiz böyle bir balaban ve ve onıñ içinde pek çoq fikirler paylaşmağa mümkün olğanından sebebinden men onı ekige bölmege niyetlendim. İşte, mına baqıñız, endi cevap eterek, menimce, biz endi çoqtan böyle bir qırımtatarnıñ yañıdan, qırımtatar medeniyetiniñ tilini ya da milliy kimligini yañıdan yaratmaq ve onı pekünleştirmek ve saqlamaq maqsat ile birinciden böyle bir halqara fondunı qurmaq kerekmiz. Bizge böyle bir balaban bir fond kerek. Çünki bu paralar, bu fond, ebet, qurulsa ve bunı, onıñ içinde paralar olsa, fondlar ösip başlasa, o zaman biz eñ esas bütün medeniy işlerni alıp barmaq kerekmiz. Çünki bugünge baqa, bugünge qadar, yazıq ki, amma milliy institutlarımız, milliy teşkilâtlarımız bu üzerde effektiv iş alıp barıp olamaylar. Menimce, belkim de para yetmegenleri, yetmegeni içün sebebi, bu budır eñ esas sebebi. Amma bu fondlar bizge pek kerek, çünki fondsuz, parasız biz tilimizni saqlap olamamız, biz medeniyetimizni inkişaf etip olamamız. Böyle bir yeterli balaban şekilde, bilesizmi, yeterli balaban seviyede. Osız Biz qırımtatarlar olaraq öz-özümizni saqlap olamamız ve kelecekte Qırımğa qaytıp soñ öz talaplarımıznı yerine ketirip olamamız, çünki buña esas olmaycaq. Bu vaqıtqace bekim de qırımtatarlar bugünki işte manada qırımtatarlar kibi saqlanıp olamazlar. Bu pek böyle bir telükeli telükeli ve ve meni raatsızlanğan bir meseledir ve misal ve ve fikirler. Amma bizim, ğaliba, Qırım fondumız bar, degilmi, daa 91-nci senesi qurulğan? Men bilmeyim, bu Qırım fondu çalışa, şimdi yoqmı, nasıl çalışa, yoq, amma bütün diaspora boyunca, bütün dünya boyunca böyle bir informatsion kampaniya yaratıp, olarnı, onıñ içinde böyle bir strategiya qurıp, Bilesizmi, nege biz para kerek, bizge para kerek? Nasıl medeniy maqsatlarğa, siyasiy maqsatlarğa degil, yoq, buña kimse para bermez, amma medeniy maqsatlarğa nasıl biz ve ne qadar para kerek olğanını bütün diaspora boyunca ve diasporanıñ yaşağan yerlerinde işte bu paralarnı toplap başlamağa kerekmiz. Ve em de diplomatik şekilde tek diaspora boyunca degil, tek diaspora arasında, içinde degil, amma diasporamız yaşağan yerlerde başqa milletlernen laf etip, diplomatik bir vekillernen ya da nazirlernen ya da siyasetçilernen qonuşıp, olarğa da böyle bir strategiyanı, bu inglizce yapılğan, azırlanğan strategiyada kösterip, baqıñız, bizge buğa-buğa para kerek, çünki biz bunı şimdi. şimdi yapmasaq, bu leyhalarnı eger şimdi ayatqa çevirmesek, on, on beş, 20 yıldan soñ bizim vaziyetimiz ağır olacaq. O zaman qırımtatarlarnıñ eñ esas argumenti, eñ esas böyle bir bizim kimligimizge ve şahsiyligimizge esaslanğan aqlarımıznı talap etip olamamız Qırımda, dep aytmağa kerekmiz. Ve bu tek biz içün degil, tek öz kimligimizni saqlamaq içün degildir, amma ileride Qırımnı qaytarmaq içün ve ileride demokratiya ve böyle bir halqara qanunlarnı yerine ketirmek içün alıp barılacaq bir iştir. Yani bu meseleni 2022 senesi ötkerilecek kâğıtta ilân bile etildi. Bütündünya qırımtatarlar kongressinde köterip bir de bir cevap alacağıñızğa ümütler besleysiñizmi, Nedim ağa? Ebet, ümüt daima bar, çünki bizim milletimizniñ işte areketiniñ strukturası demokratik. Zaten biz biz iç vaqıt bilmeymiz, bu körüşüvlerden, bunıñ, bu körüşüvlerniñ, bu fikir paylaşuvınıñ nasıl neticesi olacağını bilmeymiz. Çünki er kes serbest insan olaraq kelip anda öz fikirlerini paylaşa ve ne fikir, nasıl çeşit türlü meseleler boyunca nasıl fikirleri olğanını açıqlay. Onıñ içün biz çoqtan endi böyle balaban bir işte toplumda körüşmedik ve fikir paylaşmadıq, biraz davalaşmadıq, biraz sögünmedik bir-birimiznen. Biz, men bilem ki, halqımız bunı seve ve böyle bir davalardan pek çoq qıymetli ve faydalı fikirler peyda ola ve leyhalar soñ dünyağa kele, bilesizmi. Onıñ içün pek kerek bu yañı kongressniñ, Bütündünya kongressiniñ körüşüvi pek kerek bizge, çünki biz öz sayımıznı da, öz işlerimizni, allarımıznı da ögrenmek ve soñ planlarımıznı da yapmağa kerekmiz. Aslında çoq parlaq bir fikir. Biz bu fikir aqqında çoq asılda ğayeler, leyhalar atta eşitken edik. Bu kibi fondnıñ meydanğa kelmesi, işte Qırım işğal etilmezden evel bile ya bir çoq leyhalarnı ömürge keçirmege imkân bermesi mümkün. Elbette ki, siyasiy ceetten qanunlarnıñ qabul etilmesi ve ilâhre bu yönelişinde çoq büyük ve kerekli faaliyetler alıp barılmalı, amma til saqlanıluvı meselesinde medeniy meseleler çerçivesinde leyhalar yapması mümkün ve bu leyhalar içerisine çeşit türlü filmlerniñ, vesiqalı filmlerniñ, bediiy filmlerniñ çıqarılması mümkündir Ukraina ana qıtasında ve bu da gençlerimiz olsun, onlar içün de çoq böyle faydalı ola bile, zira 21-nci asırda er kes kitaphanelerge barıp çoq fazla kitaplar oqumaz ve faqat filmlerden çeşit türlü malümatlarnı ala bileler ve siziñ de yuqarıda aytıp keçkenleriñiz bu aqiqaten de çoq müim ve kereklidir dep tüşünem, doğrumıdır? Doğru, çünki menimce, bilesizmi, siyaset daima medeniyetke esaslanadır. Eger medeniy esas olmasa, yani eger halq olmasa, onıñ öz kimliginiñ yahşı bir añlaması olmasa, onıñ tili olmasa, tili inkişafı içün kerek olağan resurslar, yani para olsun, başqa bir areketler olsun, böyle bir añlaşuvı ve areketi olmasa, ve eñ esası, men öz, bilesizmi, toprağımda ne içün yaşamağa istegenimniñ doğru añlaması olmasa. Çünki tek böyle bir fizik şekilde men Qırımda yaşamağa, anda ölmege isteyim dek, bu añlaşılğan bir şey, er kes istey. Amma biz, bizim medeniyetimiz, bizim tilimiz, bizim tarihımız bar ve tarihiy hatıramız da bar. Bunı saqlamaq kerek. Bu bütün dünyanıñ böyle bir, bilesizmi, medeniy, dünya medeniyetiniñ bir parçasıdır, dünya tarihınıñ bir parçasıdır. Çünki tek, onıñ içün tek özlerimiz içün degil, biz Qırımda yaşamağa istegenimiz, amma bütün dünyanıñ faydası içün. Bunı da biz bütün dünyağa añlatmaq kerekmiz. Bu tek şahsiy, şahsen biz içün degildir, dep añlatmaq kerekmiz. Biz bütün dünyanıñ içün, bütün dünyanıñ işte böyle bir aqqında da fikir etemiz ve bizim halqımıznıñ em medeniyeti, em tili dünya içün pek faydalı ve kerekli bir şey olğanı aqqında da fikir etemiz dep bunı añlatmaq kerekmiz. Şübesiz, mına dünya meseleleri aqqında aytıp keçtiñiz, Nedim ağa, elbette ki, sizden de bu aqta soramasam olmaz, körümli bir siyasetşınasımız olğanıñız içün, asıl da Poloniyada Rusiyeniñ Ukrainağa ücüm etecegi ihtimalı laf etilemi ve siz nasıl is etesiñiz bugünki şaraitlerge yüz bergen bu diplomatik, demek, muzakerelerge baqar ekende, Almaniyanıñ pozitsiyasına baqar ekende, zira keçenleri Mateusz Moravetskiy de çoq böyle. şiddetli bir şekilde tenqit etti Almaniyanıñ pozitsiyasını Ukrainağa silâh bermemesi meselesi boyunca. Nasıl sizge körüne umumiy bu manzara? Rusiye aqiqaten de Ukrainağa ücüm ete bilemi şimdi? Bilesizmi, bugün bu tek bugün meselesi degil, bugünki künü meselesi degil, amma bu daima belli olğan bir şeydir. Rusiyeniñ siyaseti, Avropağa qarşı siyaseti, bu, ana söz bar da, ayır ve üküm et. Razdelây i vlastvuy rusça olacaq, ayır ve üküm et. Bu siyasetni Rusiye Almaniya ve Frenkistan misalleri üstünde ya da bu Almaniya ve Frenkistan aralarında siyaset içinde işte yerge ayatqa çevirmege tırışa. Almaniya ve Frenkistan eñ quvetli, eñ zengin, Avropa Birliginiñ eñ zengin ükümetleri olğanından soñ, Rusiye olarnı işte nasıl qullanmağa tırışa. Diger Avropa yoq, tek Almaniya ve Frenkistan bar. Onıñ içün biz olarnen laf etmege tırışamız. Almaniyada ekonomik bir pek çoq lobbi bar, Rusiyege pozitiv baqqan bir lobbi, çünki olarnıñ anda biznesleri bar, yani çoq paraları anda kirsetildi Rusiyege. Frenkistanda, Frenkistannıñ soñki seneleri, yılları esas Yani siyaseti neden ibaret? Amerika Birleşken Devletleriniñ quvetini ve işte böyle bir Avropada emiyetini azlaştırmaq. Amerika vazgeçsin Avropadan, çıqsın, olsun böyle bir militaristik taraftan baqayıq, siyasiy, ekonomik taraflardan baqayıq. Frenkistannıñ böyle budır siyaseti. Onıñ içün Frenkistan Rusiyenen çalışıp, bu işte maqsatlarğa irişmege tırışa şimdi. İşte şükürler ki, amma Frenkistannıñ içindeki siyasiy durumı şimdi böyle bir telükeli, çünki anda Makron ekinci kere prezident olacaqmı yoqmı bilmey. Onıñ yerine daa böyle bir huligan bir siyasetçiler, işte, Yeliseyskiy, anau, nasıl aytayım, palets, tak, palets, Saray, dvorets, Yelisey saray. Yelisey saray, Yelisey saray, sarayına kirmege tırışalar. Olar, anau, daa eki kandidat, olar daa yahşı yaramay bizim eger taraftan baqqanda. Onıñ içün şimdi Frenkistan biraz passiv bir şekilde çalışa, amma oña baqmazdan, Mına, şimdi Norman dörtniñ körüşüvine kene de iştirak ettiler. Bu Norman dörtniñ körüşüvinde öz siyasetlerini kene de yerine ketirmege tırıştılar, çünki Kremlnen çalışıp Amerikağa qarşı yapılğan bir niyetlerge tırıştılar. Yahşı ki, Ukraina tarafı buña, olarnıñ talaplarına razılıq bermedi, yani separatistlernen, terroristlernen Böyle bir açıqlay ve doğru-doğru bet-betke laflarnı başlamaqqa Reznikov, Ukrainanıñ mudafaa naziri, razılıq bermedi. Demek, bu kere, bu sefer de bu çalışmadı. Amma Rusiye bu şekilde öz işlerini, öz siyasetini devam etecek. Almaniya ve Frenkistan, Frantsiya vastalarınen bu Avropa Birliginiñ ve Şarqnıñ birligini bölmege tırışacaq. Amma añlağanıma köre, Frenkistan ve Almaniya, bilesizmi, ne olsa da, Brüsselde hepisi niyetlerini, episi talaplarını yerine ketirip olamaylar. İçkeri Avropa Birliginiñ siyaseti öyle ki, o pek anda daa çoq, pek çoq Rusiyege böyle bir negativ şekilde baqqan ükümetler bar. Olarnıñ arasında, ebet, sırasında, ebet, Poloniya. Poloniya Rusiye kim olğanını ve ne olğanını yahşı bile ve Ukrainağa ne içün qol tuta. Çünki eñ esası, Poloniya añlay, olarnıñ, olarğa Rusiyenen bile bir bir sıñır keregi yoq, olarğa Ukraina kerek. Serbest Ukrainasız serbest Poloniya da olmaz. Bugün Kreml Ukrainanı yoq etse, sıñırnı daa bir şarqqa çekse, yarın Poloniya işte böyle bir yuqu aqqında ve telükesiz yaşayış aqqında unuta bilecek. Onıñ içün olar bunı añlap. Ukrainağa qolundan kelgen yardımnı bermege tırışalar. Yani Poloniyada Yeji Giedroytsnıñ aytqanlarını çoq yahşı añlaylar. Yani serbest Ukrainasız, bağımsız Ukrainasız, serbest ve bağımsız Poloniya olmaz. Çoq sağ oluñız, Nedim ağa, bizle bağlanıp, tafsilâtlıca suallerimizge cevap bergeniñiz ve qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün. Teşekkürler.